Bilgisayar tamircisi oluyorum part 2. Hop başlıyoruz burada. Bir kez daha kendi yaptığım bilgisayar topluyorum. Orta düzeyde bir oyuncu bilgisayar toplayacağım. Konuşamadım, yeter artık konuşayım ya. AMD olarak topluyorum bu arada arkadaşlar. Bence Intel oyun için değil, benim görüşüm öyle yani. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu arada hangi videoları çekeyim veya hangi bilgisayarları toplayayım, hangi bileşenleri toplayayım, onları da yorum yazabilirsiniz. Bu şekildeydi bilgisayar. Şimdi kuruluma geçiyoruz. Windows 10 Pro kuracağım arkadaşlar. Bu arada Home'u aldım ama yanlışlıkla aldım onu. Dedim Windows 10 Pro kuralım ve burada kuruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz oyunlar varsa, oynamamı istediğiniz, onlara yorum yazarsanız çok sevinirim ve en sevdiğiniz işlemci hangisi, onu da yorumlara yazın. Bu arada bileşenler bu şekilde. Bir sonraki parti için like atmayı unutmayın.